मतम कया की ममांगदगी नोपुलंगा अपुंबा नुपी लुमना लमदमसिदा मयाई काबा निसा थुंगनबगिदमक्ता तोंगान तोंगान खुंदम कया अमा चथरक्तुना लाखी अदो ngarang nahan tang 15 asida Imphal East District ki mafam kharada Purai Lamlong amadi Haikung Makhong adagi Sajiwa Lambi Chaithabi Laira Thongam Lakai Lairang Masil sidagi yamlaba yungau sing phagatuna ngasagi akhoi yungau mayam asi maming thaba yawi thadaba yawi mayam ama phagatpa ngame akhona haijaningle badi ngasi khunaya sida mayai kaban nisana chaitheng piri basi asuki matik chaitheng pire nisa chathing thaksi laga imung manung nupi angang sing miwot minai chathar pamat se lisang sina chathar khe masigi mathakta amuk nisa chabanam undong khudingi leirakle aduga Manipur gi miyam punamangna Manipur ngkhai kaibe yaroi haiduna lauri nakal amaromdana ngasi hagonangli ba isa isu mayam ama tungi yumbi oirakadaba kayamna nisagi ipakta irangna duna leiri masi punamak asi lamdam sida leiri ba maira paibi amadi club sina thingminadragadi masi akwa thingba khara warani aduna akhoi hojik yu phagaliba asi Purai Konsam Laikai apunba nupi lum nongkong laika nongkong lenga apunba nupi lumna pusamnaraga phagatjabani akhoi mafam khudingmak chasu akhoi drive chathajagi gani ngasi phawbada Manipur miyamna achangwaraba matam sida miwai kharana masa khaktagi yenglaga nisa yonduna laire nisa chaduna laire isa isu mayam amna lan ngakana awaba kayama mayongnari matam sida makhoi gi paisa duni hena lubra aduga isa isu mangai ba mayam asi makhoi kaisu leitana khalli aduna yarigai di akhoi lamdam sida lairiba maira paibi amadi talab singna puksiang khajien manana akhoi nisa se thingminna se aduna Manipur Liquor Prohibition Act ase 1991 dagi hona akhoi state rai state ni haina lauthokhrabani rai state ni haina lauthokhraba matung asida mafang khodi maki nisa marang kaina yolabliba ase ngasi Manipur laingak na su athoba matamda masi yangsenbiu Manipur laingak ki pungning su jingsinjari aduga puari gi liglam kayada akhoi gi maitai singna akhoi gi ipa ipu sina ngakpiraga thambiramba akhoi gi Manipur ima laiba ase akhoi gi hauji songnariba lalasina maram oraga awab kayam mayongnaribani akhoi gi liglam maduda hanjanaba khona biu aduna akhoi matung da song ngok nopolenga apunba nupi lok amadi mafam dugi maira paibi sing punsin jaraga drive chathaba haujaragani drive chathaba matamda mafam dugi lairiba kalap maira paibi sinasu mateng pangbi haina media gi thongda haijari thamaga kabadi kami ha Sorry. Ông cao khá là gì không?